Hello everybody, how are you today? Hello semuanya, apa kabarnya hari ini? I hope you are fine. Saya harap kalian baik-baik saja. Oke everybody, oke semuanya. This time saat ini, I will explain, saya akan menjelaskan. Saya akan menjelaskan Unit 7, kelas 4, Bahasa Inggris SD semester 1. Please don't forget to click subscribe and like. Jangan lupa klik subscribe dan like, oke? Oke, we start. Kita mulai ya. Unit 7, bab 7. I can make fried egg in the kitchen. Saya dapat membuat fried egg, telur goreng in the kitchen, di dapur. I can make fried egg. Saya bisa membuat fried egg, telur goreng. Oke, we continue, kita teruskan. Look and say, lihat dan katakan. Aisyah is in the kitchen. Aisyah adalah in the kitchen, di dapur. She can cook noodle. Dia dapat cook, memasak noodle. We continue. Made and Joshua are in the living room. Made dan Joshua adalah in the living room, di ruang tamu. They can watch television. Mereka can dapat watch, nonton television, TV. We continue. Aisyah and Cici are in the bedroom. Aisyah dan Cici adalah in the bedroom, di kamar tidur. They cannot play badminton in the bedroom. Mereka cannot, tidak dapat, main badminton in the bedroom, di ruang tidur. Okay, we continue. Ujang is in the bathroom. Ujang adalah in the bathroom, di kamar mandi. He can wash his hands in the bathroom. Dia can dapat wash, mencuci his hands, tangannya in the bathroom, di ruang mandi, di kamar mandi. Okay, we continue. Cici and her mother are in the kitchen. Cici dan ibunya adalah in the kitchen, di dapur. Mother can cook in the kitchen. Ibu can dapat cook, memasak in the kitchen, di dapur. But Cici can't study in the kitchen. Tetapi Cici can't, tidak dapat study, belajar in the kitchen, di dapur. Okay. We continue, kita teruskan. I can make noodle in the kitchen. I can dapat, menunjukkan kemampuan. Can dapat atau mampu. I can make, saya dapat membuat noodle in the kitchen, di dapur. Okay, next. What can you do in the kitchen? Apa can you, yang kamu dapat kerjakan in the kitchen, di dapur. Okay, we continue. Look and write, lihat dan tulis. Look at the picture, lihat gambarnya, and write, dan tulislah the things, benda-benda you can do, atau hal-hal yang kamu dapat
Do, kerjakan. In the bedroom, di kamar tidur. Oke. You can, kamu dapat take a rest, istirahat. You can, kamu dapat read magazine, membaca majalah. You can, kamu dapat do, mengerjakan. Oke. Homework PR ya. I can do my homework. I can, saya dapat do, mengerjakan my homework, PR saya. In the bathroom, di kamar mandi. I can, saya dapat brush, menggosok my teeth, gigi-gigi saya. I can brush, saya dapat menggosok my teeth, gigi-gigi saya. I can, saya dapat wash, mencuci my hands, tangan-tangan saya. Oke. Okay, we continue. In the living room, di kamar tamu. I can, saya dapat read magazine, membaca majalah. I can play puzzle, saya bisa main puzzle. I can watch TV. I can, saya dapat watch, menonton TV. In the kitchen. I can, saya dapat fry fish, menggoreng ikan. I can boil water. I can, saya dapat boil, mendidihkan water air. I can cook noodles. I can, saya dapat cook, memasak noodles mie. Okay, everybody, now we come to the last part. Sekarang kita sampai ke bagian terakhir. My new words, kata-kata baru saya. Can artinya dapat, menunjukkan kemampuan. Misalnya, I can cook, saya bisa masak. I can swim, saya bisa berenang. I can read, saya dapat membaca. I can play, saya bisa main. Kalau cannot, tidak dapat, menyatakan ketidakmampuan. Misalnya, I cannot go to market, saya tidak dapat pergi ke pasar. I cannot play right now, saya tidak bisa main sekarang. I cannot play with you, saya tidak bisa bermain bersamamu. Okay, like that. Okay, everybody, now we come to the last parts. Kita sampai ke terakhir. Okay. For one who wants to study English privately, please contact this handphone number 08212013647. Bagi yang ingin privat bahasa Inggris, silakan hubungi nomor HP 0821 2013 6427. Oke, bye bye.